Ayo ambil. Ayo ambil mainannya di dalam. Oh bisa diambil. Ore. Anjani pinter. Anjani pinter. Bisa ngambil bonekanya. Isi lagi. Coba taruh lagi. Iya. Iya, bisa enggak? Anjani pinter. Oh, tutupin lagi ya. Dikurung lagi mainannya ya. Kurungin lagi, Ras. Kurungin lagi, Ras. Coba Anjani buka. Tuh, oh, pinter ya. Gimana caranya? Buka. Wih. Yeah, sibuk banget sih, Bos. Bos sibuk banget sih, Bos. Nemu mainan baru ya, Bos. Tuh. Kentut lagi. Aku dikentutin. Siapa yang kentut ya?